Ma in Saras, ponai, ita disacontesse de ai gustos chi si scinti vengai, o chi scinti a su manco parai amparo. Cando disieni custa gana de venganza, tantos in totu sa carena in soro, non du ha pro logu po attra cosa peruna. Uno di aicci tocca diretto a su scopo su, commenti a uno d'oro arrennegao, a corro bascios, e forse si scetto un muro di adappoti firmai. E in cappasa, cando s'agatant innantis de unu muru, custa razza genti, custus omini lestros e fainerisi, si storrant a diaverus. Po issos unu muru no est de per unu modu sa matessi cosa chi è po nosaterus, c'arregionaus, e de conseguenza no feus nudda. No est una scusa po torrai a goa, una scusa sa cali nosu no creo di averus, ma chi in cappasa si fai sempre pragere a tenni. No, issus si storrant a diaverus. Su muru, a pizzu de issus tenis su poderi de dus ponni in assedio, de aver unu giassu po sa cuscenza in soro, una cosa chi ti si dona sicuresa, e forse puru una cosa chi po issus pertocca su misterio. Ma de custu muru ghi torraus a chistionai a goa. A mei mi pare ca proprius personas diaicis inzillas depant èssere consideradas de aberu normalis, comente fut in su disigiu de mamma in soro cariniosa, sa natura. Cando cun amore dus appostos in custu mundu. Deus eu invidiosu de custa razza genti, a puntu de mi umfrai sus preni. Funt scimprusu, a pizzu de gustu no bollu batallai, ma forsis a un omine normale dienit a marolla esse scimpru. Ita nd'iscirei vosatros. Podet èssere puru chi custa siat una bella cosa. E deu tengo sempre prus cunfirmas a pizzu de gustu miu nareus arreselu, birende ca, po esempiu, si nosu pigaus in consideru s'antitesi de s'omini normali. In aterus fueggios, s'omini de cuscenzia affinigada, chi non deve essere desintragnas de sa natura, ma de unu lambiccu. Custu est agiumai misticismu, ma deu, sennori mius, tengo dudas, finzas a pizzu de gustu, ca cust'omini bessiu de su lambiccu, a portas si pinnigat innantis de s'antitesi cosa sua, a puntu chi de averus arribat cun totu sa cuscenzia affinigada chi tenit, a crei de essi tamu de omini unu sorighittu. E pongaos puru chi siat unu sorigu de coscienzia meda affinigada. Sempre unu doppi est. Ma in noi, nosu so chistionendi de un'omini, e duncas sigheu di aici. E sa prus cosa est ca isse totu credit di averus de essi unu doppi. Ma ca inemus dap'a postu custa bidea in conca. Custa est una chistione de importu mannu. Ma bireus immovidas chi fai custu doppi. Pongaus chi dapant fattu offesa, in cappas custu fattu da contessere, e pongaus finzas chi issu volat torrai sa furria. Forsis è capassu puru chi apat incongiau in is intragnas suas prus malesa de cussa chi tenit l'homme de la nature e de la vérité. Su disigiu malu e miserabili de torrai sa furria a chi nit ha fattu dannu di podi murigai in conca peus de commenti acontessidi all'homme de la nature e de la vérité, giaiché l'homme de la nature e de la vérité, possa tontesa chi tenit de natura, considerat sa venganza sua commenti chi siat sceti una chistione de giustesa. Cando invece su doppi, po mori de sa coscienzia affinigata chi tenit, no da podi piri commenti de giustesa. E in moi, nosu seus lompius propriu a su coro de sa chistione, a s'attu de venganza, su sorighittu disaurau, a dei de cussu primu sentidu malu, at ammuntonau a in giriu suu in forma de pregontas e dudas unu iagi de atteras cosas malas. At acciuntu a cussa primu chistione medas atteras chistionis chi non funt istetias serradas e chi
mancai chena de dai offio di averoso antiprodugio in giro su, una luzzina velenosa e pudescia, vata dei duda suasa, dei sarriolo suso, e a s'accabbo des isputoso, des homini lestros e fainerisi, chinde librò in tapizzoso. Iscalise, commenti de giuges e ditadores e maniososo, d'un girianta, arriendisindi de isso con totto sa forza chi portanta intro, dei sprumoni sanos in soro. E di aicci, a su doppi, non da parla d'altra cosa e vai, sino de ci stesiai con su pegeddu tutto cussu pudesciori e con un arrisgeddu de minisprezio fingidu, a su cali non credi manchisse tutto, desinci di sticchi ridorra, carico de pregungia in su stampu cosa sua. Ingonisi, in cussu stampu malu e pudescio, asuta de su pamente d'aula, su sorighitu nostu, vertu, primmao e abbeffao, s'inciaffunga da luegos in d'una tirria vrida, velenosa e peu de tutto chena de accabbu. Po 40 annos, chena de asselio ad assichiri a regordendis, offesas arriccias, a ciuvendinci, vinzas e scositera pru pregungiosas, insulendi e assizzendi sa tirria sua con i bibicorras chi portat in conca. Della la parri pregungia, des fantasias suas e tutto, ma mancai di aicci, si nada arregodai de tutto, ad accircai graccanilis in d'ogna loco, ad inventai cosas a pizzos de isse e tutto, chi non funti mai acontessias, ma chi, a parri su, chianta essi pozzas acontessi, e no ad apperdonai nudda. Incappas e capassu puru, che issu commenzi da si vengai, ma s'accua. In cositteras de pagu importo, chena de sacrarai, chena de credi averus in su dirittus de venganza, e nemanco in s'arrennescita de custu preposito, e scendi beni de primoria, ca tutti portas chi ad acciccai de si vengai in calincunu, dat attenni 100 battimentus pru de cussu, e forzisi e capassu puru chi cussu mancu s'indacattidi. In su letto, aura e morri, s'ad arrecordai torra ogna cosa, con totti s'interessos ammuntonaus in is annos, e proprio in su griso e in su striori de custu ammesturu de vidi e disisperu, in su sceberu fatto a conca sua, desidudai biu po 40 annos in cussu logu de battimentu, in cussa condizione disisperada, chi nda pofiu de traballu, ma chi in parte no è meda grara, in tutto su verenu de custu disigio so fora de contento, chi ci funti sticchiso prus a fundo, in tutto custa callentura chi vai s'anzinai s'ammenti, de decidituras fattas po atturai, e a coas torradas in dirittura, tantos, in tutto custas cosas, due su succi de cussu pragere strullicu, chi Deus eo spinnighendi innanti de osatrus, e di aici vini, e a portas stentoso andi tenni coscienzia chi sa gente bambazza o finzas cussa forte de nervius, de totu custa cosa non dat a comprendi mancu unu biccu. Forsis, ias acciungi osatros cun un arrisgeddu vengosu, non dant a comprendi mancu cussus chi no ant mai boddiu una bussinada, e di aici osatros ias a fai passai in modu meda fini s'idea chi Deo sia stetiu pigau a bussinadas, e duncas ca seu chistionendi de s'esperienzia cosa mia. Scommitto ca sei pensendi custa cosa. Ma parrai a seglius e nori mius, Deo non dà podiu mai una bussinada in emmus, e non mi importa nudda de su chi sei pensando osatrus. Pocumenti da Deo, forse se mi dispragiti, tendai un pagos de bussinadas in fida mia, ma se rius aici. Manco un atru fueddu a pizzo de custa chistione chi, accanto pari de posatrus e di averus de interessu mannu. Sigheus invece, a bellu, a chistionai de cussa gente chi porta nervios fortis e chi non comprendi sa finesa de custu gozu. A portas, custos sennores, mancai si pongant a corrinai, commenti a malloru collutus, e di averu custa cosa los fai manniosos, custos sennores,
commento s'appoggiainau, si storrant a ogna orta chi s'agattant innantisi de s'impossibili. E duncas, ita est s'impossibili? Est unu mure perda, ita razze muru? Si cumprendit, funt is leis de sa natura, iscongruidas de is scienzias naturalis, sa matematica. Cando si faint cumprendi ca usatros ndi sei bennius de una mantinica, teneis ores in cilliri, nd'at peso diri diaici commentesti. E cando si faint cumprendi ca scetti unu stiddiu de su grassu cosa osta, lu depeit tenni in istima prus de 100.000 omminis, chi a vosatros e totu, e duncas ca is cosas chi naraus virtudis e doveris, e atras razzas de verionis e pregiudizzius, a s'acabu ant a essi strogadas. Custu toccat chi 'osi dda sentesi beni, poita non faet addivainuda. 2 e 2 4, custa è matematica. Teneis ore a betiai osatros. Po s'amore de Deus, posant abboginai. Non faet a si ponni contras. 2 e 2 faint 4. Sa natura non pedit permissu a vosatros. Nde l'impotassetti a issa de disigius ostos, e nimmancu si osi pragint o no illesi cosa sua. Osi toccat a marolla a pigai sa natura pro su chi est, e duncas finzas totu su chi ndi consighit. Oli nai, ca unu muru est unu muru. E tot aici sighendi. Nostra Senora mia. Ma ita mindiat depi importai de lesi de sa natura e de s'aritmetica, sia goa, po una regione o atra, custa lesi e sa regula de 2 e 2 4 a mimmi non mi pragint. Si cumprendit. Deu non ndi pozzo sciusciai unu muru comment'est custu a corpu de conca, si deu non tengo di averus sforzas por lu podi fai. Ma nimmancu a patorrai in pace con issu sceti poita ca est unu mure perda, e poita ca Deu non seu bastanti forti. E commentis custu muru tengat su poderi de appaxiare is cosas, commentis tengat in seis di averus unu fueddu de pace, sceti poita 2 e 2 faint 4. Oi, strollichenza pro manna nos indagattat. Una cosa est a cumprendi tutto, a tenni presenti in sa mente ogna cosa, tutto is impossibilidades e i murus de perda. Atra cosa est a non torrai in pace con ognuna de cussas impossibilidades e con i murus de perda. Si s'idea de torrai in pace non si fai crisai. Atra cosa ancora est a c'intrai in is strintojos de is arrexonamentos logicos polompias congruidas, chi prus faint furriai su stogomu. Appizzos de su tema eternu, chi de custu muru osatros puru in parti tenein nesci. Mancai si cumprenda bene, ca osatros non di tenein nesci per una, e po mori de custu non ciacciuvais in cussu gozu leggio vinzas a os arrimai in tutto, e in s'interis arrendios, e chena de ogai mancu unu zunchiu stringesi i dentis, arrummighendi a tot'ora a intro de osatros, ca non si potesi inchietai cun nemmus, ca non duà per una cosa poncidietai a pizzo su s'inchietumini chi teneisi, e ca forzis non duat esse mai, ca sutta de ingunis duat unu collunamentu, un'impostura, una trassa. In pagos fueddus scetti alliga. Nemmus sciti de ita o de chini ndi bengat, ma non tamus de totu is cosas disconnottas, e is amesturus de frazzidadis, vosatros seit trumentaus eice totu. E cantu prus pagu sciresi, tanti prus depis strumentai.